Okay guys, Gorontalo! Ini jalan-jalan di saran pegunungan Teluk Tome ini jadi sepi dan indah. Ya, itu ada bentor. Di jalannya banyak tanjakan ya. Dan di bawahnya itu langsung laut Teluk Tome ini. Ya, itu tuh lautnya. Tanjakan lagi cukup tinggi ya, itu lautnya di belakangnya tuh, di sampingnya. Jadi ini jalan di pinggir tebing-tebing gunung, sepi indah, tentu saja damai, pokoknya mantap lah. Teluk Tome ini Gorontalo, susur Teluk Tome ini Gorontalo. Oke bos, lanjut. Ini jalan tikungan pinggir tebing, di bawahnya laut Teluk Tome ini. Tuh, keren kan? Sepi, indah dan damai. Oke, kita lanjut lagi. Nih suaranya. Keren gak ini? Suara jangkrik coba. Indah dan damai deh. Asli. Sehat sudah telinga gue. Gak dengar bising mobil gitu. Nih. Ya, ini dia nih. Salah satu spot keren di desa Teluk Tome ini, Gorontalo. Ini salah sebuah desa nelayan. Jadi mereka sedang memarkir perahunya, perahu mancing ikan. Ini desa nelayan ya, keren gak bos? Ini laut luas, laut lepas Teluk Tome ini. Oh, yeah.